Oras marihita sa lupna, pada di baruhana pikirata lahu tumangihon hatani di bata, ima nagabi turpu jamita di pertangyangan di bagasan mingkon, atau jumur bahita martangyang. Dami di debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mangaramoti hati-hati ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hatani di bata nagabi buhol ni pertudiota di pertanyaan di obason di netusian Jeremia biddu tulu pulusada memukasian ayat tulu pulusada turun di ayat tulu pelopat songroma didok disi idama naruru akka de sugut ninna jahuba pukau kuma pada baru tupinopar ni si Israel dohot tupinopar ni si Juda dada songon padan nahu bahini na jolu tuapu nasida uju nahu takup tangan nasidain lahu manongiuh nasida ruar sian tano misir hape diwasi nasida do padan nahu bahini atik piaung haraja nasida nian ninna jahuba ayoddo padan sebahanokku tupinopar nisi Israel dung salapu akka arion ninna jahuba lehonokku mapatikku tu bagasan hati-hati nasida jala suratonokku doe tu bagasan rohana sida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsokku jadi dang pe pudan ni sahalak donganna manang dohononna tuhang ginai songonon tadda hamuma jahuba aitung saluhut nasida tu madau sogut tole na met tole na magaudang sian nasida ninna jahuba ay marpamuati do sogot rohaku mida haja harun nasidai jala dangbe hingotokku dosa nasidai itu sahakna hawa karongan sahapor siaun subi duhita uboto ahadu lapatan ni badan manang janji imasada hatu tuan na penatupan ni hasahalak lahu patukuhon nasa nang dihatahon somal dojol mamar badan doh dongan na jolma isarana perpadanan perdonga sarepion na penatupan na sahalak bawa dohot orwana asa muru dipatu pape badani na hirim do rohana asa manotong perdonga sarepion na sida sah ro di ujungna alai dada hola jolma na patupa perpadanan jumuru do dipata paturuhon hinarikot ni badani mamuka sian sinowak dina pinamasa ni dipata halibutongan tadda ni padanna dung salpu ayat na sumari suang sonido tong padan ni dipata tu si Abraham asa gabi si Abraham amani torok bangso di sita ridama babua jahuba ima dipata na satia di padanna alai adul marasing no jolma na tinopanay jo do jolma mangosi padan na benahenna dohot padan nang ridukon ni dia bata di tunga-tunga di purtipion halak na susatia di padanna di guari may halak si padan di upama ni halak batak arong do di dok sa dapat duha songonon dek kening sebulan tutonggina tutabuna manang isi si padan turipurna tubaguna lapatan di paduhani pabua saluhut akka padan nang ni dukon ikut diulahud do sotung diose moro diose bocir hasisi kedui musina hawa karongan ima sa dapat dohan taringot tu rekot na lahu mangulahu padan sada sirimangot do dihita asa gabi halak na satia hita di badan nang tahatahune hawa karongan sa porsiaun laus taringot tu perbadana do nagabi taida siya turpu jamitaun ima dina arong sakap ni dibata lau patupa sada padan ne baru bahen hanguluan di bangso haholongan ne turpukon simraton ni Paulidan Jeremia ditiki marhoba sibana uju panggonggomion ni Raja Yosia di luat Juda ditiki las dipatupa Raja Yosia do sada ulaun lau patupa hamubaun ni roha di sadok bangso nagadonggoman na iba bangso Juda marhiti-hiti
na di guari pertobatan nasional. Alay martakang do bangswe. Dang ulo na sinamuba. Ujung na masa maparuhuman na pinatupan ni Dipata marhiti-hiti ha masa ni habuangan Babel sa liling 70 tahun. Alay Dipata ni Israel ima Dipata na sool masadi pasahaton asini rohana. Disakapi Dipata do pay baruhon padan na tubangso na mga losi padan ni. Di doktor po jami taon di ayat 30 idama narodo akari sugot ninna Jahuba. Pukok kuma padan ni baru tu pinopar ni si Israel dohot tu pinopar ni si Juda. Hamu kadongan sa haporsyaon turusun pangalahon ni bangsa Israel na mangusi padan tu Dipata so ngunima ng jolma saha tu partikianon. Torok dupi akka na mardungas saripi dang mangulahon padan na unidokosan. Arong dui hinorohon ni na mangusi padan bebusur sarama parsarepion na sida. Hinorohon ni masa-masong na debigi arong may dokorupani sirak sirang. Arong musire dokon si pata sirang. Jalarong musire may situtu sirang. Nadi banay alaniak kapadan na diose oro do gabi marbeda akka na marhamaranggi dohotakka na maraliali. Siyan na jonokian darap sa hudulan darap sa ururan marang tu dia mangalakka tu sidongan naud dohot itu ngatongan ni hajonokon na sida alay henor honni lias ni roha di padan naung dihatahon dia bisigaru sa duhutna. Di ruho ni parhuriao pe belum hasasoni. Ima uju mula arong sa tuang katongan ni huriya ruas ni huria mabuan geleng na terdidi somalla di hati dakkod do sada padan lah paturuhon parsitonna laho mabuan geleng na terdidi jala manugudu geleng na musena asa ro tu huriyai. Alay aha manamasa na pangtena dung salpu perdiam na badia diaka na diba la salpuro sa luhut na. Wanak kumabuan geleng na tu gereja naturas nepe si pata olo dotong dah keidaan di gereja. Hinorhon ni ida pang tenang olo do gabi sikap mabarbari de tong atongan ni huriyai. Mardidia aka pangalaho na jujut mangosi padanna. Alay hirim roha di tong atongan ni parpungat dari tikion hita na bigi jamiton una magabi siosiparat kita. Alay halat na setia mahita di badan ng tauduk ko ni. Tungan sa porsyaon, di ulu tu muse di barita lasiroha di tikion, ima sungod dia di bata na babotohon pabuah ikon pukon nama sa badan ni baru. Di hata heber badan ni baru di guari may berit kada siya. Manang di guari di hata Indonesia perjanjian baru. Perjanjian baru manang badan na baru ima songo sada dalan laho pay baruhon roha ng pangutusyon di bangsoy. Badan na baru dada honatu na sida na manguru di tiki. Alay badan na baru sa doi tu pinopar na sida tuaka pertikian na mangihut. Ima tuaka na majalu haluaun si pamasaon ni Jehovah inaro Mesias si paluay. Hata ni Dipata tadi utusakap na lahpatu papadan de baru tidak dosong non. Asa au gabi Dipata nasida jada nasida gabi bangsoko. Moro dipertikan si Musa di bagasan batu ledo di pasahat Dipata patikna tu bangso Israel. Alai moro di padan ne baru si pamasaon ne Dipata dang di batu bi. Dang di batu lebi de suraton. Alai di hati-hati di calumay nama suratun ni Dipata. Asa di son neng ingototta babua Dipataro na marsakap lahapature bangsunay marhiti na pasahat badan ni baru. Wasa ikumasay halus na ima ala holong rohaya ni Dipata. Jadi di son takas daida jala ikon tauluk pudo babua holong do ujahan disakap haluaw ni Dipata lahapatupa badan ni baru. Au sugari dangarong horong ni Dipata mi de bang sonay
tudang lehonon na badan de baru. Juga ada dang holong rohani de patame dah kita. Dang jupakta haduaun di bagasan Kristusi. Atong dongan sapur siaun taruh mah moliati tu di pata par holong rohai. Deson idot tembuse dia mah badan na penasahan ni di pata. Didok disi suraton na badan nai di bagasan rohana sida. Asa awo gabe di bata nasida, jalan nasida gabe pangsoko. Dongan sapur siaun tu mace bagas do paduhanon. Aidot iturpuk jami taun lehono ni di patama patik na di bagasan ati-ati nasida. Paduhan ati-ati mono di halak Israel tu mace bagas do lapatanda. Ima na paturuhon sihol ni rohana laho marsitutu magulahusa. Ahama nanaing siulahon ni bangsui. Tidok diturpukon di guare doi patik. Manang torah. Hata patik sian hata hiber ima torah. Lapatan i dada na berturu-turu tu patik ni si Musa. Ay nunga salpui. Lapatan na nunga di lawasin na sidai. Alay padohan hata torah manang patik na berlapatan doi tu hata uhum. Hata ni dipata pangajariun ni dipata. Jana idu padan ne barui. Padan si pasahato ni dipata padan ne baru dibatudu songon suasuanan asa tubuh jala barurat jiroha di nguru di bangsui. Asa dihangunuhon asa modu nungasuan hata ni jauhuba jiroha ni jolmai tutu hirim dorohane dipata dijamotto jolmaima dijamotto nakana pursiaima hata di dipata nang tersurat di rohanai dohot tingkan asa unang adong na mangupati sian rohana sida alai marhiti-hiti lami baruma nguru di jolmai hama karongan takas do ditadda di bata rohani jolma na jenopane dangarun nebuni sian di bana najut jalagalidu hita mga ulahon patit na alenak pesongoni sa di baturuhod di batado horong nerohana mida hita nakpe perdusa hita alai di baturuhod di batado ase nerohana tu hita songon tu bangso Israel di lau si patiki alai di partikian na mangihot nilihod di batado holong ni rohana mida bangsu hahulungan nai. Dongan sa porsiaon di nguruton naing duhita pabahur rohata. Unang bahita tuminggilan si pariauta. Tuaka husi-pusi ni portibion. Husi-pusi ni si polis. Na mangila-ngila hita asa madabu tu bagasan dosa. Hinodhon ni ikon tarajumi do dirita pardusa. Unang gabi madus-dus tapakelahon. Unang saridok rohatta jol mana burju hita, jol mana badia hita, jol mana sumarlau dosa hita. Hampir sa tongna nunga gok dosa na marianganan di bagasang ulutaw. Aleta puji matu hatta siala asine rohana disakapi do tu hita mangalehon badan de baru marhiti-hiti tu pujamita na tatangihon detikyon. Jala nunga tol hasi marhiti-hiti haruni Kristus tuhas yang anon atong aharo labani patiki patik ne baru padan ne baru basa ikoni baru basa dang narubi be liyon depata alusna ima laho pay baruhon roha na pikirata patik ni dipata padan ni dipata disuratun di bagasa rohatta naing mangajari hita asa manang tudia pay hita mangalakka tahanguluhom mahatene Jehovah taingot ma na di pamanat di patano hita di kanut pertikyotta jala umma na paingot kita babua dang tersirak kita sian badan di pata dang tersirak kita sian hatani di pata atong todo sahali nunga bagas betalapati babua Kristus do hinagu ni badan na barui jala Kristus do si horhon haluaun tu hita
dang tu gugota paluau kita, sian gonggomane duse. Alai Kristus do si horhon haluau, jalan manang isi na prosyete Tuhan Yesus, dapotan haluau di pana. Ai horan di bagasan Kristus do, juprakta haluau na manotong, do hanguluan na sura-sudai. Atong taingot, jala tahanguluhom di bagasan ngulut taon. Hatan itu hatta na madok, di ulau ni apostol saplonom ayat 30. Hapor siai ma Tuhan Yesus, asa maluahu, dohot isini bagaspi. Amin, martang yang mahida. Muliati mali Tuhan di bata di hataman dia. Ajari mahami majakon jala makanguluhon patik ne baru, imaparan ne baru, nasinaratommu di ruhan namipi. Patugu hapursun nami asa manotok kaya makaposi, pabual holan di bagasan Kristus Yesus do, dapotan hanguluan ganuk akka na porsia. Marsangap magwarmo, uro di saliling nililing na. Amin.